Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video çekiyorum. Bu videomda sizlere arkadaşlar slime yapacağım. Malzemelerimiz ise bu slime'ımız boraksız ve tutkalsız olacak. Malzemelerimiz ise sıvı sabun, aseton. Eğer cıvık olursa biraz daha tuz ekleyebiliriz. İsterseniz başlayalım. Bir de arkadaşlar diğer malzemesi bir kap ve karıştırmak için bir çubuk ya da bir kalem makası ya da bir kaşık. Evet arkadaşlar, ben şimdi aldığımı koydum. Şimdi önüyle karıştırmıyorum. Makasıyla güzel bir şekilde arkadaşlar karıştıracağız. Yani ben bu videolarda izlediğimde yorumlara hep işte şimdi tutkal falan koyuyorsunuz diyorlar. İnşallah tutkal koymuyorlardır ve bizi kandırmıyorlardır. Çünkü tutkal yani şimdi zaten test edeceğiz. Gerçekten bizi kandırıyorlar mı, kandırmıyorlar mı? Ben test etmiş bulacağım arkadaşlar. Gerçekten video arkasında tutkal mı koyuyorlar, boraks mı koyuyorlar? Şimdi test edeceğiz arkadaşlar. Eldiven şimdiden ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben karıştırdım ama fazla karıştırmadım çünkü neden sorarsanız ben sabırlı biri değilim. Hemen onu ekleyeyim, hemen onu ekleyelim diye itiraz ediyorum. Yani sabırsızım arkadaşlar ben. Yani ellemeye ve sabırsızlığım gördüğünüz. Sadece arkadaşlar şu an sıvı geliyor sadece. Şimdi aseton ekliyoruz. İlk önce arkadaşlar çok az koyacağız. Bir de ben remarkayı kullanıyorum. Çok az koyacağız. Belki sıfırlaştıracak. Bunu bilmediğim için de az. Bir tane belirli olmadı arkadaşlar. Karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle sıvılaştırabilir arkadaşlar. Ki sıvılaştırdı normal kıvamını. Yani ya da ben öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Sıvılaştırdı dedim ama geri katı haline geri dönüyor arkadaşlar. Asetonun burada boraks yerine tutkal yerine girdiğini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu an birazcık eli yapışıyor arkadaşlar. Ben elimi silip geliyorum arkadaşlar. Bak, elimi sildim yine de şey yaptım. Arkadaşlar şimdilik çok azıcık tuz ekleyeceğiz. Çok azıcık arkadaşlar. Mikserime şu kadarcık kaldı. Hepsini dökeceğim. Aferin arkadaşlar. Onu da tamamlayayım. Şu kadarcık bıraktım arkadaşlar. Yine karıştıracağız arkadaşlar. Ben elini daha rahatlık koyacağım. Arkadaşlar şu an slime'ım olmuş gibi ki zaten birazcık yapışkanlığı var sadece. Şimdi birazcık buzdolabına bekleteceğiz arkadaşlar, yarım saat. Arkadaşlar buzlukta bekletirseniz, yani isteyen buzlukta bekletsin. Buzlukta bekletenler 5 dakika
buzdolabında bekletenlerse 20 saat bekletsin arkadaşlar. Ben kararımı değiştirdim. Buzlukta bekleteceğim 5 dakika daha kolay. Çünkü ben dediğim gibi sabırsızım. Arkadaşlar buzdolabına koyup geliyorum. Arkadaşlar ben buzluğa koyup geldim slime'ımı. Şimdi bekliyorum arkadaşlar 5 dakika olmasına. Çok sıkıcı böyle beklemek arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıcı. Bence saat 5'i 3 geçiyor şu an. Şükür geçe falan alırım arkadaşlar. Yani 5'i 8 geçe falan alırım. Videoyu durdurup ben 5'i 8 geçmesini bekliyorum. Arkadaşlar 3 dakika kaldı geriye. Şu an 5 geçiyor. 3 dakika kaldı. Yani 5'i 5 geçiyor arkadaşlar. 3 dakika sonra alacağım. 2 dakikam kaldı. Sayılı dakikalar. 1 dakika. Çok sabırsızım gerçekten. Bekliyorum. 0 dakika kaldı arkadaşlar. Şimdi buzdolabından alıp geliyorum. İnşallah olmuştur. Arkadaşlar şunu birazcık buz tutmuş. Hem de birazcık büyük kalıyor. Şundakilerden birazcık buz tutmuş. Şu kadarcık elime geliyor. Çok azıcık elime geliyor arkadaşlar. Yani birazcık suyu yine elime geliyor desem. Nasıl olur bilmiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Elime aldım. Muhteşem. Muhteşem arkadaşlar, elime alınca. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar benden istediğiniz istek video varsa yapabilirim arkadaşlar. Çok zor gelmezse bana. Arkadaşlar görüşmek üzere.